nyob zoo hnub tshiab os. Muaj ib tug tij laug, nws tau kom kuv piav txog kuv lub neej rau nws. Tij laug, kuv piav kuv lub neej rau koj. Kuv lub neej yog mus li no, kuv laus lawm, kuv muaj ob tug me nyuam lawm os. Kuv yuav ob tug txiv, tab sis kuv yuav piav txog tus txiv tshab ua ntej. Kuv yuav tus txiv tshab los ob lub hlis xwb, kuv muaj kuv tus me nyuam. Tab sis kuv tus txiv, nws ua tsis tau txiv kiag li. Muaj ib hnub kuv mus yuav tau ob lub hlis xwb, muaj ib hmo kuv tus txiv yawm uas yog kuv tus txiv tus txiv hauv tsev, kuv nrog kuv tus txiv pw, es tus txiv yawm nws cia li nqus kuv txhais ko taw hauv txaj. Ces kuv tus txiv nrog kuv pw kiag los nws twb tsis hais li, nws thiaj tseem muab kuv txhais tes tuav tau rau kuv tus txiv yawm ntawd ntaus kuv thiab. Lub sij hawm ntawd tshuav kuv thiab kuv tus yawg thiab tus txiv yawm nkaus xwb. Ob txiv tub muab kuv tuav ib tag hmo. Yog leej twg tsis ntsib li no, leej twg yeej tsis paub. Luag zej zog hais tias kuv yog ib tug neeg phem tshaj plaws, kuv yog ib tug dlev roog ntsuj. Qhov kuv cia ua puj tso es ua dlev roog ntsuj li no los vim yog kuv mus tau tus txiv zoo li no tiag tiag, kuv thiaj li ua neej ob peb tom li no. Hmo ntawd tus txiv ntawd muab kuv ntaus, nws los nqus kuv ko taw, muab piv xam yeej yog nws los mos kuv, tab sis kuv tus txiv pw nrawv kuv ib sab nws twb tsis hais li. Ob txiv tub muab kuv tuav tau es kuv li quaj quaj hab qw es tus nam tij nyob rau qab taug dlha tuaj pab kuv. Kuv thiaj li dlim ob txiv tub no. Kuv tuaj txug neej tsaa los kuv cov neej nug hais tias kuv twb mus ua ob tom neej lawm, ntshe yog kuv phem xwb es kuv rov qab mus tiv, ciaj los tiv, tuag los tiv. Kuv tus nus hlub nws tsis pub kuv nyob, nws tau khaws nkaus qw ntaus kuv hais tias yog kuv tsis mus ces nws yuav ua kuv lub npab dlhuav mus ib tag neej tsis tuaj. Yog li ntawd, kuv tu siab kawg li, kuv thiaj rov qab mus. Kuv mus nrug luag cog lej, tus txiv yawm so peb zeg kuv nrog tsev lej, rau tom tej pas ntses, rau tom tej hav dlej, rau tim tej teb yub. Kuv mus dlaa dlej qhov twg los tus txiv yawm soj nrhw kuv xwb. Nws tau tsawm kuv tias kuv khav kuv zoo nkauj, es leej twg los twb nyiam twb ntshaw kuv. Kuv tias koj yog kuv tus txiv ua cas koj ua li ko rau kuv, koj yog ib tug txiv yawm. Kuv yuav koj tus tub, kuv tsis yog yuav koj. Tab sis kuv tus yawg pum ntsoov nws yeej tsis hais ib lus li, ua rau kuv tu siab heev. Kuv thiaj li tsis rov qab mus txug neej tsaa lawm. Kuv mus txug neej tsaa los kuv cov neej tsaa tsis pab kuv li. Kuv raug tus txiv no ua phem. Qhov tseeb mas nws yeej tsis tau ua li cas rau kuv, tiam sis nws pheej soj kuv li ntawd. Peb cov puj uas nyob lub qab ntuj nuav, yog tas leej twg mus ua luag nyab, mus ua tus txiv yawm puj xwb no, mej puas zoo siab nrug luag ua neej os? Muaj ib hnub kuv rov qab tuaj txug neej tsaa, kuv cov neej nug puab tsis pam has, kuv mus zeev tsis los neej tsaa lawm. Kuv rov lug los tus txiv yawm tua tib yam ntawd, kuv thiaj li mus nyob rau tom hav zoov los peb hnub puab nrhav tsis los kuv, es kuv niam tuaj nrhav los kuv, es kuv niam li tias yog tsis has, tsam kuv mus tuag lawm, puab nrhav tsis los peb cov niam tub li, ntshe mus dlha dlej tuag lawm. Kuv tau coj kuv ob tug me nyuam, thaum ntawd kuv hais tus me nyuam yau hab au tus hlub. Kuv tau coj kuv ob tug me nyuam mus nyob los peb hnub tau hav tsawb, tho plawv tsawb noj, tho paj tsawb coj lug ci noj. Lub sij hawm ntawd kuv ob tug me nyuam tshaib, peb noj noj plawv tsawb tsis muaj noj lawm. Muaj ib hmo kuv tu siab heev li, kuv tau quaj quaj hais tias, lub ntuj aw lub ntuj, kuv ua txhaum qhov twg? Cas tiam no kuv yuav yuav lug nyob tsis muaj chaw, tsis muaj txwv zoo xwm teb xwm chaw li os. Thov kom muaj tsuv lug tum kuv mog. Thov kom lub ntuj lub teb, thov plaub tug nus huab tais qaum ntuj, koj yog tus tsim kuv, es koj lug coj kuv mus, los yog koj tso koj cov tsuv lug tum kuv noj kom kuv tuag, los yeej tsis muaj ib tug tsuv lug tum kuv kiag li. Lub sij hawm ntawd kuv tsis muaj dab tsi tawm, kuv tsuas nqa kuv tib lub maiv xwb. Kuv pw ib tag hmo, tau muaj ib tug nab luj luj, nws laus lug pw ntawm kuv hauv ncoo, chiv ib pawg rau ntawd, nws tshuab tshuab rau ntawm kuv pob ntseg. Kuv tsim lug, kuv khaws nkaus kuv lub maiv tsom, cas yog ib tug nab, nws tsa taub hau txwj kuv lub duav. Kuv twb tsis ntshai, kuv xav tias nab os nab, cas koj tsis noj kuv os? Kuv txom nyem npaum no koj tum los koj tum koj. Kuv hais li ntawd rau tus nab, ces kuv muab kuv tus me nyuam puag txav tom ntej, ces kuv ho nyob thaiv kuv tus me nyuam, kuv tias, nab os nab, kuv txom nyem ua luaj no, thov koj tum wb cov niam tub. Ces tus nab hlawv hlawv nplaig rau kuv, ces nws cia laus mus rau nram hauv qab mus lawm, kuv pw ntawm lub hauv paus tsawb xwb. Tus nab luj kawg li, lub sij hawm ntawd los yog kuv ncu thaij ces kuv twb thaij tus nab rau mej saib lawm. Kuv pw pw, hmo qab yuav kaj ntug, kuv haus tau peb lub paj tsawb. Kuv muab peb lub paj tsawb coj lug tev tev, coj lug noj noj, ua cas muaj ib tug nab txaij txaij, puab hu hais tias nab thij thoob. Nws tau laus lug nyob rau ntawm kuv lub npoo lauj kaub. Lub sij hawm ntawd kuv nqa ib lub phaj, es kuv muab lub phaj ntawd hau paj tsawb rau kuv noj xwb. Muab xam txug tu siab kawg li os. Kuv tau muab lub paj tsawb tev tev tau es tus nab ho lug yaim yaim kuv cov paj tsawb. Kuv tau hais rau nws tias, yog koj yuav noj ces koj nrug kuv noj paj tsawb xwb, kuv pub tau koj noj kawg. Vim li cas kuv yuav txom nyem ua luaj na? Cov phooj ywg, hais no yeej muaj tiag tiag, nws yog tsis ntev lus no xwb. Kuv tus me nyuam yog tus ntawm no uas kuv ntsib tus nab ntawd. Kuv pum ob tug nab ntawd thaum kuv tseem hais tus me nyuam no tsis tau yog ntev ne mog. Nws tsis yog dlab neeg, nws yog kuv pum tiag tiag li. Kuv hais rau mej tias kuv tu kuv ob tug me nyuam txom nyem kawg nkaus. Hnub ntawd muaj ib hnub kuv niam li tuaj pum kuv nyob rau ntawd. Kuv niam li tias yog kuv tsiv mus nyob li ntawd ntshe kuv yuav tuag ces coj lug tsev has. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis kam lug, kuv tias kuv yeem tuag hab ua dlab ua tsuv luag. Thaum ntawd kuv tseem muab tus nab coj mus hlawv ua ib pawg tso saum lub pob zeb kuv niam tuaj txug. Kuv niam hais kom kuv mus tsev mam li has. Yog li ntawd kuv nrug kuv nam mus tsev, mus txug tsev. Kuv cov nug puab tsawm tsawm kuv kawg los kuv thov thov tias thov puab es puab has ua zaum kawg, puab has kuv lub neej ua zaum kawg, puab tsis hlub los thov puab has zaum kawg, kuv mam li mus pe hab mus ev puab kom tuag. Kuv tau quaj quaj thov kuv cov nug li ntawd, puab thiaj li hu tus txiv yawm tuaj. Kuv tu siab heev li, kuv hais kuv tus me nyuam thiab. kuv hu tus txiv yawm tuaj, hu tuaj txug, kuv pav tag tus txiv yawm lub siab phem rau kuv cov neej tsa puab mam li rov pab kuv, puab muab kuv nyaws rov qab lug rau puab nyob, peb lug txug ncua ob teev tav su. Ces puab tso dlaab tum kuv, ces ua rau kuv mob, ua rau kuv yuav tuag. Kuv niam hais tias yog kuv tus txiv nws tsis khuv kuv ces kuv tuag muab tsuav hau nws noj. Los nws thiaj tseem hais tias tuag los kav ncaj, tuag ntxiv nws cov nyiaj xwb. Yog vim li cas peb twb yog ib haiv Hmoob es luag ho yuav muab nyiaj txiag saib luaj. Txawm nws laus los kuv twb tsis xav tias nws yog leej twg, nws yog kuv tus txiv lawm es kuv hlub hlub los.